Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen, ansuf yes-wen ayetma, aysetma, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Mazal ad nettkemmil deg tbidyutin n ttnecraḥ d tukksa n lxaṭer, tayi d tabidyut tis 44 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ferḥeɣ nezzeh mi ara d-ɣreɣ awalen ẓiḍen deg les commentaires-nwen, d annect-nni i d-irennun lkuraj i wakken ara kemmleɣ did-wen, ur nwiɣ ara akk ad iwṭeɣ armi d tabidyut tis 44, alukan mačči d kunwi. Kemmlet kan akka, nekk daɣen ad kemmleɣ did-wen akka, ncallah. Ur ttcuḥḥut ara kan i les j'aime, d les commentaires, d l'abonnement imaynuten i d-inernan ɣer la chaîne-nneɣ. Taseḍsayt tamezwarut sɣur gma-tneɣ Ɣilas deg Bgayet. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ɣilas. Ttɛawaden-d belli Ǧeḥḥa isla belli tella temsizwert neɣ lkunkur aniwa i izemren ad isseɣli izem. Win i yessawḍen isseɣli izem, ad s-d-fken arraz, lkadu d ameqqran, u ad rnun ad s-d-sɛeddin taɣect i s-yehwan, i s-iɛejben. Ihi lḥaṣun, lkadu-ayi isseṭmaɛ, lameɛna ɛeddi war iqerrben izem. Ass-nni n temsizwert teččur ddunit Rebbi d lɣaci ara iferrjen. Ma d widak ara ittekkin deg-s ulac. Ugaden merra. Taswiɛt kan ataya Ǧeḥḥa yelḥeq-d, iwwi-d did-s abidun n ccrab ur ken-ɛniɣ. Iqeddem ɣ izem-nni, ismar-as-d ccrab-nni ɣ lḥila, iswa alammi irwa. Iwexxer-d sin kra n ciṭuḥ kan, izem-nni ikumaṣi yettemduduɛ, yeɣli. Lɣaci akk iɛeyyeḍ-as imir, fkan-as-d arraz d ameqqran i Ǧeḥḥa, nnan-as: "Tura anti taɣect i tebɣiḍ ad k-d-nawi?" Yenna-yas: "Awim-iyi-d taɣect n aḥlil ma yekker-d." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Yasin si Tmeẓrit. Tanemmirt a gma-tneɣ Yasin. Ad d-rreɣ daɣen tajmilt akk i yimezdaɣ n Tmeẓrit, fkan-iyi-d afud igerrzen. Ula d nekki aql-i cekkreɣ-ken nezzeh nezzeh, akken i cekkreɣ merra yan ittabaɛen la chaîne Issin TV. Yeɛṭi-ken ṣṣaḥa, ad ken-iḥrez Rebbi. Nek tella yiwet n temɣart, tedda d teslit-is d tamuṭint ɣer ṭṭbib. Lmi s-isɛedda ṭṭbib-nni la visite, yenna-yas: "A ḥaǧa, tislit-im atan tehlek l'anémie. Tiḥwaǧ ad tečč tasa neɣ taṭiḥant." Ladɣa tamɣart-ayi tewweḍ-d cceḥḥa ɣur-s teḥbes. Tger temɣart ɣ uciwi-s ad teddem idrimen s urgigi, siɣli tefsi tamacwart-nni tɛella s azal 20 n tkerrusin. Txelleṣ imir ṭṭbib-nni, ffɣent-d nettat d teslit-is. Akken i tewweḍ alma d tawwurt kan, teǧǧa tislit-is dinna, tuɣal-d ɣer ṭṭbib-nni. Axaṭer ur tebɣi ara ad s-tsel d acu ara s-tini ṭṭbib. Nni-as: "Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ a ṭṭbib. Mi d-tenniḍ tislit-im tiḥwaǧ tasa, ulac fell-as ma nefka-yas tasa-nni d-ntekkes seg uɛebbuḍ n ssardin?" Ay a baba, tebɣa ad s-tessečč leɛbabeḍ n lḥut. Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Ɛmiruc Messis, seg At Cbana i Twertilan. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ɛmiruc. Nnek yiwet n tikkelt, Ǧeḥḥa iruḥ ɣer ssuq, ibɣa ad izzenz taɣaṭ. Gmi ibekker ɣer ssuq ṣṣbeḥ tafejrit, asewwam ur illi f taɣaṭ-nni. Iɛuss, iɛuss, ulac, iɛedda yeddem-d lmitra, ittqis deg taɣaṭ-nni. Taswiɛt kan, ata yiwen iẓra-t-id ittqis akken, isteqsa-t-id. Inna-yas: "D acu i tettqiseḍ akken a Ǧeḥḥa deg taɣaṭ-ay?" Inna-yas: "Ma la ttaɣeḍ, ad k-d-iniɣ. Ma ur tettaɣeḍ ara, ruḥ ṭṭef abrid-ik, Allah isahel." Inna-yas-d urgaz-nni: "Attan ihi tenza. Ini-yaɣ-d tura d acu i txeddmeḍ akka." Lmi yettkel Ǧeḥḥa iṭṭef idrimen-is, inna-yas: "Ttqiseɣ a yemma awlim-is, ma la d-ikfu ad d-immag d abendayer neɣ d aglu." Tusmi kkes-as ṭṭmeɛ akk f wayen nnaṭnin, kra ur illi deg-s. Ad nuɣal alma d tiseḍsayin n gma-tneɣ Ɛetman Ṭeyyari, seg Tizi n Jber, At Jlil, awlay n Bgayet. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ɛetman, atan tesserwaḍ-aɣ tiseḍsayin lɛali. Inna-k illa yiwen inejmaɛ-d ɣ uxxam f ssaɛtin n yiḍ d asekran, yeswa-d lammi yeɛwej. Mi s-teldi tmeṭṭut-is tawwurt, ifka-yas direct aceqqir neɣ aserfiq. Inna-yas: "Tfuh, tura i d-ttnejmaɛent lxalat." Tayeḍ daɣen n gma-tneɣ Ɛetman, inna-k yiwen wergaz d tikkelt tamezwarut ara yaker. Iɛedda irfed ifassen-is ɣer Rebbi, ideɛɛu. Inna-yas: "Ya Rebbi, tɛawneḍ-iyi, tweffqeḍ-iyi." Ur k-iɛin Rebbi, ncallah. Tayeḍ-nni iɛawed-itt-id gma-tneɣ Ɛetman, f yiwen d aqbayli issen-it, inna-k iruḥ ɣer Lezzayer, ibɣa ad d-yaɣ 2 kilu n tfirest. Dɣa ur yessin ara taɛrabt, iɛedda inna-yas: "Ɛṭini 2 kilu n taɛ lefrisan." Tagi sɣur gma-tneɣ Belɛid Kecci, seg Ferḥunen, tanemmirt-ik a gma-tneɣ Belɛid. Inna-k yiwet n temɣart truḥ ɣer tǧaret-is d tamɣart i tt-icban, testeqsa-tt-id, nni-as: "Amek tettiliḍ a taǧaret taɛzizt, ur tettenhehlakeḍ ara?" Terra-yas-d temɣart-agi, nni-as: "Wellah a weltma ara helkeɣ, ḥusseɣ ibzig wul-iw." Tenna-yas: "Sfeḍ-it s tserbit ad teḥluḍ." Tayi sɣur gma-tneɣ Nadir Ɛun, waqila deg Ferḥunen daɣen, tanemmirt-ik a gma-tneɣ Nadir. Nni-ak yiwen wergaz isxeṭṭi-t-id Rebbi meskin s yiwet n tmeṭṭut d aǧenniw, d aɛefrit, uɛar. Yiwet n tikkelt mceqlal netta d tmeṭṭut-is, iɛedda yezɛef, iruḥ ad icetki i tḍeggalt-is. Inna-yas: "Balak ad tt-id-rriɣ ɣer leɛqel-is." Lemmi iruḥ icetka-yas, qqimen xilla imyuzzamen akkenni, lemmi t-iṭṭef yiḍ, iɣli-d fell-as ṭṭlam, ibɣa ad yuɣal s axxam. Mi d-iffeɣ tewwurt, tetbeɛ-it-id akken tḍeggalt-is. Tenna-yas: "Ay aḍeggal aɛziz, ilaq tettḥadareḍ tikli deg ṭṭlam. Ttḥadar luḥuc." Yenna-yas: "Ur ttaggad a taṭeggalt. Mi menɛeɣ kan deg lweḥc i tefkiḍ akken, ulac lweḥc ara agadeɣ tura." Tayi sɣur weltma-tneɣ Kenza, seg Semɛun, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Kenza. Yiwet n taǧǧalt meskint, s akken i yemmut wergaz-is, yeǧǧa-yas-d dderya. Mi tewweḍ tuɣalin ɣer lakul, ṭalaben-tt-id ad sen-taɣ leḥwayeǧ, nettat ur tezmir ara. Teḥṣel ur tennum ara d nettat i yettṣerrifen. Tḥuss iččur wul-is, tɛedda truḥ ɣer uẓekka n wergaz-is deg temṭelt ad t-id-tẓur-it. Tettru-yas ɣer uqerruy-is, teqqar-as: "Anaɣ ay argaz, teǧǧiḍ-iyi-d weḥd-i i lmeḥna. Arraw-ik ṭalaben-iyi-d ayen imi ur zmireɣ. Yiwen iqqar-iyi-d aɣ-iyi-d aserwal, wayeḍ-nni aɣ-iyi-d ssebbaṭ, yelli-k teqqar-d aɣ-iyi-d rruppa. Anisa ara d-kkseɣ? Truḥ tsellkeḍ aqerruy-ik, teǧǧiḍ-iyi-d nekk i ḥeṣleɣ." Lemmi d leɛca, tessers aqerruy-is ad teyyen, iwwi-yas-d Rebbi argaz-is deg lemnam, deg targit. Inna-yas: "A tameṭṭut, aql-in d lmeyyet deg uẓekka, mačči deg baẓar n Tterk ay lliɣ." Illa yiwen lmir, isɛa gma-s d axeddam kan ujurni, d afellaḥ, ur tufiḍ meskin wac n temɛict i yettɛic. Yiwen wass teẓra-t-id tmeṭṭut-is iqqim yeḥzen, tɛedda tenna-yas: "Ay argaz, xzu cciṭan, yaxi gma-k d lmir." Inna-yas: "Ikna-yi Rebbi ur k-ittḥeccim ara lukan ad truḥeḍ ad tṭelbeḍ akka deg lḥaǧa, kra yakan izmer ad k-t-id-ixdem." Inna-yas: "Wellah ar d ṛṛay lɛali a tameṭṭut, aɛṭikem ṣṣaḥa, tesɛiḍ lḥeqq. Azekka ncallah ad ruḥeɣ ad steqsiɣ ɣur-s, ad nwet tawwurt n Rebbi." Azekka-nni iqsed gma-s ɣer lbiru. Isteqbel-it gma-s deg lbiru s lferḥ d ameqqran, imeslay did-s, iḥka-yas-d akk iɣeblan-is, iṣennet-as-d. Lemmi ifuk, inna-yas-d gma-s, lmir-nni, inna-yas: "Ruḥ ad tuɣaleḍ tura a gma axxam, uɣal-d azekka ṣṣbeḥ. Anayer lxir ncallah ara yilin." Lemmi d azekka ṣṣbeḥ, yuɣal-d ɣer gma-s, ɣer lmir, inna-yas-d lmir-nni i gma-s, inna-yas: "Tura kečč ṭṭef amkan-ik kan, tessusmeḍ, ur d-qqar uma d awal, d nekk ara iṭebbren aqerruy-iw." Irfed tilifu, iluɛa-yas i yiwen deg les entrepreneurs ixeddmen d la commune. Inna-yas: "Allô, bonjour." Inna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a gma-tneɣ." Inna-yas: "Wellah ar lprojet-nni nwiɣ ad k-d-fkeɣ i kečči ar iwwet yiwen n l'entrepreneur nniḍen. I yelhan d ssmaḥ kan a gma, Allah ɣaleb." Inna-yas: "Aw, amek akka-yi a ṛṛay-as?" Inna-yas: "Yaxi tweɛdeḍ-iyi. Irna wellah ar cerheɣ mliḥ ɣer ɣur-s, swejdeɣ-d akk iman-iw." Inna-yas-d lmir: "L'entrepreneur-nni t-iwwin akken ata zdat-i deg lbiru, rwaḥ msefham did-s, balak ahat izmer ad k-t-id-iǧǧ." Kra n teswiɛt, ata yusa-d l'entrepreneur-nni, yufa-d lmir d gma-s, netta ur iɛlim ara d acu-yas-t. Inṭeq l'entrepreneur-nni, ihder-as-d i gma-s lmir. Inna-yas: "Deg leɛnaya-k, wicqa eǧǧ-iyi-t-id. Ṭleb ayen i k-iɛejben ad k-t-id-fkeɣ. Eǧǧ-iyi-d kan lprojet i nekk ara t-ixedmen." Gma-s lmir issusem ur d-inna awal, akken i t-iweṣṣa gma-s. Issawed lmir, inna-yas: "Awa ak-iniɣ, efk-as-d 300 melyun tawiḍ lprojet-inek." Iger l'entrepreneur-nni ɣer tbalizt-is, ijbed-d 300 melyun, ifka-yas-ten-d i lmir. Aya tefra. Lemmi yeffeɣ l'entrepreneur-nni, lmir iddem 200 melyun i netta, ifka-yas-d 100 melyun i gma-s. Lemmi d-yuɣal gma-s aya ɣer uxxam, testeqsa-t-id tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Ah, ḥku-yi ṭṭra ay argaz akk d acu iṭran." Tenna-yas: "Anef-as kan i gma-nni. Ya wellah ar iwwi 200 melyun akken ṭṭalayeɣ ɛinani." Taseḍsayt-ayi neɣ taḥkayt-ayi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Ẓahir Ɛafya. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ẓahir. Nek yiwet n tikkelt iffeɣ yizem d wuccen d yekɛeb ɣer ṣṣyada. Ɣer taggara, ṣṭaden taɣzalt d weytul d tsekkurt. Issawel-d yizem. Inna-yas: "Ɛedda ay akɛeb, bḍu-yaɣ-d rrezq-ayi." Inna-yas yekɛeb: "Taɣzalt-ayi i sidi izem, netta d ameqqran fell-aneɣ, ad iddem ayen meqqren." Inna-yas: "Awtul-ayi i ɛemmi uccen." Inna-yas: "Ma d nekki icaṭ-iyi tasekkurt." Izem iwesseɛ s uxabbaz-is, ifka-yas ddeqqa, inɣa-t menṭeq. Iɣra-yas-d yizem i wuccen: "Ɛedda ay uccen, aɣ-tt-bḍu-yaɣ-d kečči." Inna-yas: "Tasekkurt-ayi i ɛemmi izem, ad ibdu zzi-s taṣebḥit-is. Awtul-ayi i lfaṭur-is, taɣzalt-ayi i imensi-ines." Incerreh imir yizem, ittaṭ-id. "Ah," inna-yas, "ad k-yeɛfu Rebbi." Inna-yas: "Ansi d-tewwiḍ akk lefhama-yini, ansi d-teɣriḍ?" Irra-yas-d wuccen: "I yi-d-isseqran d lmut a ɛemmi Kɛeb." Yiwen yuɣ tameṭṭut d tagezlant, akk timsefqaɛen kan ibɣa ad tt-iẓekker, ad iddem lṣak-is ad t-issers sufella ufrijidar. Taseḍsayt taneggarut, wellah ma cfiɣ menni ɣ-tt-id-iceyyɛen, a ɣ-isameḥ kan bab-is, yezmer ad d-yaru isem-is deg les commentaires. Inna-k yiwen wergaz bezzaf i yettweswis f at uxxam-is. Acḥal d tikwal ad iruḥ ɣer lxedma, ad t-id-ikcem lweswas, ad s-d-ilaɛi i tmeṭṭut s tilifu. Ad s-yini: "Anda telliḍ?" Ad s-tini: "Aql-i deg uxxam." Ad s-yini: "Aha, ad ɣ-tceɛleḍ arubu-nni n tkuzint ma yella d ṣṣeḥ ad d-sleɣ." Alma tceɛl-as-d arubu, isla-yas-d s wamek ara irtiḥ wul-is. Akken, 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 kul ass meḥsub. Lemmi d yiwet n tikkelt, tella ssebba, iffeɣ-d zik deg lxedma, uqbel lweqt deg wacu i d-itteffeɣ kul ass. Lemmi d-iwweḍ ɣer uxxam, yufa-d arraw-is. Lḥaǧa tamezwarut isteqsa-hen: "Anda la-tt yemma-twen?" Nnan-as: "Tura ha i tuli ɣer la dalle, tewwi did-s arubu." Akka ay aytma ay yessetma, wwḍeɣ-d ɣer taggara n tvidyut-ayi. Ncallah timlilit nniḍen n lxir ɣer tvidyut i d-iteddun. Surfet-iyi kan, taɣect-iw tenbeddal acemma, lxaṭer yut-iyi ubeḥri, yut-iyi waḍu, ad ken-ɛniɣ. Ur tettut ara kan les j'aime, les commentaires d l'abonnement ijdiden. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.